Регионти культурӑна ҫине тӑрса аталантармалла. Сӑмахран, Чӑваш Енри ача-пӑча хорне. Ҫак шухӑша Раҫҫей культура министрӗ Владимир Мединский Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пултарулӑх ҫыннисемпе тӗл пулнӑ май палӑртрӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче Чӑваш Енӗн культура министрӗ Константин Яковлев кӗскен республикӑри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Юлашки ҫулсенче патшалӑх регионсенче вырнаҫнӑ театрсене пысӑк пулӑшу панине каларӗ. Ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, киввисене тӗпрен юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Чӑваш Енри ачасен хорӗ пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Вӗсен пултарулӑхне аталантармаллине Раҫҫей культура министрӗ те каларӗ. Культура тытӑмне аталантарас енӗпе республикӑра та тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Василий Чапаев ячӗллӗ музей ҫӗнелмелле. Районсенчи вулавӑшсем пирки те манмаҫҫӗ. Вӗсене наци проектне кӗртнӗ. Владимир Мединский Чӑваш Енри культура тытӑмне пысӑк хак пачӗ. Регион ертӳлӗхне малашне те культура ыйтӑвӗсем ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Кӑҫал ҫӗршывра театр ҫулталӑкӗ пулнӑ май ачасен театрӗсене аталантарма федераци хыснинчен сахал мар укҫа уйӑрас пирки пӗлтерчӗ.